turun. Ini ritual penghormatan supporter PSM terhadap para pemain yang telah menyelesaikan pertandingan 2 kali 45